Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror Rohingya bái boináin? Acá gorí de onorá ze ziyót asó, Allah onoráre gom raikké. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja Nur Kamal Terrace Station or torfóttu onorár bái Nur Kamal onorár motón aigguá screen record video loiyóre ekkán news loi házir. Aijja óilde 7 tarík August 2021, onorár motón aññí hás gorí añár Bangladecór refugee camp or mazé añár baf báiyain asé dé, hítarallá ekkán húciyarilla, tarár húciyarilla, tará e dóronor bifotor mazé noforibálla bóliyóre, tarallá ekkán húciyarilla bóliyóre e message gán, e news gán hoó zar. Cox's Bazar refugee camp or mazé ziín añár baf báiyain camp ottú neiliyóre baár mikká ham goittó za, otóba ham gorí wafes aibó, tarallá kúb bicí yián zanonnán, fúnonnán zoruri óibo buzíyóre aññí onorár muntún ekkán news Bangladecór leikké dé mozin onorár muntú hoibálla aiccí. Toi eçé Bangladecór news or mazé leikké dé hoóilla, camp থেকে পালানো 39 জন রোহিঙ্গা আটক। Camp ottún dáiye dé 39 zon Rohingyare dóijje héndilla hoór. Lamattú detail or sáte bistarito leikké dé eçé hoódde hondilla. আবারও ক্যাম্প থেকে পালানো 39 জন রোহিঙ্গা আটক করা হয়েছে। শুক্রবার সকাল 10টায় রামু উপজেলার রশিদনগর এলাকা থেকে 10 জন, রামু বাইপাস ফুটবল স্থল থেকে 21, জোয়ারিয়ানালা স্টেশন থেকে আট জন আটক করা হয়েছে বলে জানান উপজেলা নির্বাহী কর্মকর্তা প্রণয় চাকমা। Total Ramur mazé, check post or mazé, mani zeçé check buwai area, lockdown or mazé zeçé temporary check ókkol buwaiye, híinor mazé, road block or mazé, baade ze tinnán zagattún hítara, Ramu bypass aró giya hoiyé dé Zuarianalar station eçé, éntu téntu milaiyóre tin zagattún manúic total 39 zon maincóre ki goijjé, dóijje. Toi eçé aró hoódde রামুতে কঠোর লকডাউন বাস্তবায়ন পরিচালিত অস্থায়ী চেকপোস্ট থেকে তাদের আটক করা হয়েছে জানা যায়। আটক রোহিঙ্গারা বিভিন্ন কাজের সন্ধানে দীর্ঘদিন বাইরে ছিল। লকডাউনের কারণে কাজ বন্ধ থাকায় উখিয়া টেকনাফে আশ্রয় ক্যাম্পে ফিরে আসছিল বলে জানায় তারা। Ítara baár mikká hamot giíl, bibinno zagar mazé, oinno oinno zagar mazé, uttor mikká hamot giíl, kintu lockdown or time or mazé ham homi giyói, ham bondó asé dé yíanolla bóli wafes camp or mazé fíri aiyédde maincóre, 39 zon maincóre dóijje, hítarattún ki ki zoribana goijjé, hítarattún ki ki loi félaiyé, yían lamattú leikké, iíno fúni sai añára. Lamattú leikké dé eçé hoódde, উপজেলা নির্বাহী কর্মকর্তা জানান, আটক রোহিঙ্গাদের 4000 টাকা জরিমানা করা হয়েছে, তাদের সঙ্গে থাকা 16টি mobile phone set জব্দ করা হয়। শুক্রবার বিকেলে পিকআপে উখিয়া উপজেলার ক্যাম্পে ফেরত পাঠানো হয়েছে। Ítarattún 4000 thiañ goríyoré, zonottún 4000 thiañ dóre Bangla thiañ zoribana goijjé. Ítarattún accíl dé 16wá mobile híin loi félaiyé. Toi híin hoódde óile, zaráttu zaráttu mobile accíl, mobile gín loi félaiyé. Ar ezzonor fisé 4000 thiañ dóre zoribana goijjé. Baár mikká hamot giíl, hamottún wafes górot aizar goi dé eçé, ítarare dóra háiye, check post buwaiye dé eçé, lockdown or mazé check post ókkol diya rastar mazé, road block area, hé road block or mazé dóijje, oinno oinno zagat dóijje, total 39 zon Rohingya dóra háiye giyói dé háilla cúkkurbar házinna binna 10 baze. Yá baade hítarare házinna abar cúkkurbar din pickup ot tuliyóre camp or mazé foóñsai diyé, kintu tarattún 4000 thiañ dóre zoribana, dukkór thiañ, ziín hamaiye dé maincóttun, baade mobile phone accíl dé iín tarattún loi félaiyé, iín hoiyóre Bangladecór hóboror mazé leikké wá, iín hon añár muké banai hoóidde no. Toi yíanolla bóli yián hoiyúm, mor Rohingya bái boináin camp ot asó ba oinno oinno zagat asó, toi rasta gañçe block, road block táke dé híinoré baade nizor cúndor gorí sai cúti soliba, hás gorí Bangladecór hoódde tuáñra camp ottún baár mikká dure dare hamot nozó. Oinno time ot gilé ehón lockdown or time, ehón ek zagar manúic ek zagat zaiyóre ham gorí nofarer. Toi añárattún hás gorí sorkaror hotá, sorkaror kanun, lockdown or ainoré, sorkaror law re mani sola foribó, Bangladecór zominot así bóli añára ítarar hotá no manirén hoódde óile añárar uore action loibo tara. Toi zoribana goríbo éndilla fotá gañçe, nizor dukkór thiañ zoribana diya foijjé, mobile gún loi félaiyé. Toi etolla hoóidde yián ekkán húciyari, yián hás gorí aññí Rohingya camp ot asé dé baf báiyain, maa boinain beggúnor hañsé foóñsaiban gorí óre onorá share goríba. Yián añár torfóttun hás gorí húciyarilla bóli óre e message gán diya giyé, e news gán onorár muntún hoó giyé. Toi arekka de hóbor Bangladecór niusor mazé leikké de Dhaka Tribunottún, Ogostor 10 tarík lótiyoré, mani e macór 10 tarík lótiyoré, aijja 7 tarík, 10 tarík lóti cúru goríyoré Rohingya refugee kemor mazé 55 bosóror uore ziín manúic asé, burá manúic, 48 házar maincóre koronaváirusor veksin maribó bóli hoór. Toi yíanor mazé aññí yían hoiyúm de ki, añár Rohingya murubbi ókkol, honókiye veksin ibá maitto dhakilé nozai notákiba, zaiyóre veksin ibá mariba. Veksin ibár mazé faida asé de nan duniyair gom gom dhoktor ókkole hoór. Toi zaiyóre hámaha veksin ibá mariba, veksin ibá maille zendilla añára decór mazé kakuise mare uá gurafaindóre. Te ibá maille tuáñre, mani koronaváirusottún protect goríbo, endilla ar yá biyaram cífattún protect goríbo. 100% nogoríle hom az hom 50% óile tuáñre protect goríbo, endilla hoór uá beggún aññí acá loiyóre ibá marer. So, honíkiye koronaváirusor veksin ibá maribólla 10 tarík lóti zeto cúru goríbo hoór kemor mazé, 48 házar maincóre 55 bosór uore ziín asé eriya. Toi zará zará dhake ze ze kemor mazé maribólla aññílla boiyóc óiye de maincóre maribólla tuwai tará zaibolla hoó, hámaka zaiyóre mari loiba. Honíkiye obehéla goríyoré maitto nozai notákiba endilla ar yá. Toi arekka de kúb dukkór sáte hobálla mone hoódde ki bóli hoilé, yíanottún hoddin dóriyoré dekídde hás gorí mazé mazé homi gíl goi. Eén honó din nái, eén honó rait nái, añárar Rohingya maa bóinain, baf báiyain Bangladecór mazé, Koksbazar elakar mazé, Teknaf elakar mazé WY loiyóre dóra no hádde. Eén honó din nái. Bangladecór niusor mazé añár Rohingya baf báiyaindóre eçe maiyafuain ó táke, hénkaf lagai, hora lagaiyóre niusor mazé no tulédde, WY muúntu diyóre. Yaba hín. Eén honó din rait nái. Endilla gorí zodi se tuáñra endilla oboido hamor mazé zodi se endilla involve óile, zorito óile, Bangladece añáráre hottún ador goríbo, hottún dei faribó? Ekká gorí honíkiye báfi sódda asé né? Eén honó din rait nái. Rohingyare át hora diyóre, WY muúntu diyóre no anadde hóboror mazé. Eén honó din rait no dekí, Facebookot gólile dekí, YouTubeot gólile dekí, news website gañçile héçe dekí. Eén honó din rait nái. Fottí din WY, fottí din yaba loiyóre manúic dóredde. Eçe Bangladecór manúic asé, Bangladecór manúicor kintu hoibálla añárattú honó hók nái. Añárar kintu añárattú hoó foribó, añárar kintu añárattú ruka foribó. Toh háre hone rukibó, háre hone manaibó, hár hotá hone fúnibo? Just nizottún báfiyóre gom ói zagói foredde endilla oboido ham Bangladecór sorkaror ziín mana asé, nogoríbar mana asé, ziín governmentottún mana totally nogoríballa, endilla hamor mazé involve noóibolla, illegal hamor mazé, héçe kiyólla añára ham ín goittám? Ar atikku tikka haddán héndilla loggúa hotá asé. Hár decór hár koume hosúri gorí táke. Kintu kiyá héndilla no, eén honó din rait nái. Ar Rohingya baf báiyaindóre át hora diyóre no anadde. Aijja ekkán dekílam de baf fut duizon bóle ekku fáñti. 2 lak hoto házar fis yaba leikké. Hora diyóre ekkuare video só. Bangladecór refe arrest goijjé de endilla dahá zar. Eén honó din rait nái. Ki óiye de añárattún, keén óiye de, añára endilla buzkálla óiyi. Eén goillé añára mani hotá asé de, ze son hái, e son hana gorí. Toh endilla goillé Bangladece añára hottú dei faribó, hottú ador goríbo, Bangladecór maincóttu hottú rahámot aibó? Ehón Rohingya hoilé Bangladecór public, government beggúne sef falar. Kiyólla añárar hásta bodoli no farir añára? Din din añárar bodnam ódde baade gom nam ódde hén kessú nái. Añára hoi duniyaire añára osahai, kintu añára ham gorí din beci bodda bodda, dhoóñr dhoóñr crime ókkol. Te acá gorí de añára ze ziyót así, ze zettú fari ettún, endilla governmentor mana goijjá ziín asé, illegal ham inor mazé añára involve no óiyum, añára endilla hamottú dure tákiyum. Nizor koumor nam hóraf no goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.